Adan tiang Mémé Jegég. Yén adané? Sira wastané? Aduh. Ngomong Bali. Itu kan speak Balinese. Suatu hari, dikala kita duduk di tepi pantai dan memandang ombak di lautan yang indah. Kita emang gitu ya. Burung camar terbang Suara alam ini hangatkan jiwa kita. Sementara sinar surya perlahan mulai tenggelam. Suara gitarmu mengalunkan melodi tentang cinta. Ada hati membara erat menyantuni. Getar. Rahajeng rauh. Apa to? Apa to? Suksma. Perlu apa? Perlu apa dini? Helm? Helm, yeah, my supporter. Adi kéto, Aji? Why do you need that? Why? Like, turn it. Di pantai dan memandang ombak di laut. Ada dini? Dija? Dija sampi? Ini sing sampi, ini gedé. Ini kurenané. Oh, Joe. Oh, cara liar. Oh. Rengas. Juuk apa? Juuk nian. Liu gati ada. Aku dah ada. Sedang puun kan ini. Kacang hijau. Kedelai. Campur. Sing ning lan. Sing tepuk. Eh? Ini kanggoang bé cenik-cenik, ada bé jaé. Aduh, kita masih mancing, boleh bé ngalian, apa deh, bé jair. Jair paling muni-muni gedé. Bé ngalian aja cenik, gelas-gelas. Gelas-gelas? Gelas-gelas cenik. Oh, suksma. Putri malu. Apa putri malu? Putri malu bisa cara shy princess. When you touch it, it just disappear. Bahasa apa to? Oh, gedé? Bahasa Bali. Bahasa Bali Amerika. Campur, campur. Malu, campur, campur. Mun pas ngantuk, hilang ya. Lah, artinya bukat ya, ngantuk bener. Iki to. Ubat. Ubat apa? Ubat matatu. Ubat daun jarak. Aji kena apa? Gutgut cicing pisan jumah. Cicing, cicing. Lu nganggon jukut jan sajan. Yan bahasa Inggris, eggplant. Eggplant. Suksma. Apa to? Kénkén asané? Yeah, suck it. Ento sing carané. Harus ngaba. Nyuun. Nyuun. Sing nyidang. Kija? Harus ngaba ke sekolah. Ané selag dini. Sing foto, kecuali yén magaé harus ngopin.